Jeesuse palve Ketsemanis pärast koosveedetud õhtut läks Jeesus koos õpilastega õlimäel asuvasse Ketsemani aeda . seda paika teadis ka Juudas , kuna nad olid varem siin tihti koos olnud . nüüd ütles Jeesus õpilastele . istuge ja oodake siin , kuni ma lähen ja palvetan . ta võttis endaga kaasa Peetruse . Jaakobuse ja Johannese ning hakkas järjest suuremat ahastust ja ängistust tundma . Jeesus ütles oma kaaslastele . ma olen surmani kurb , jääge siia ja valvake koos minuga . Jeesus läks ise pisut eemale , heitis silmini maha ja palus . minu isa , kui , kui see on võimalik , mingu see karikas minust mööda , ometi sündigus sinu mitte minu tahe . seejärel ilmus ingel taevast ning kinnitas teda . Jeesus võitles palves nii raskelt , et ta higistas verd , mis langes pisaratena maa pinnale . siis tõusis ta üles ja läks oma õpilaste juurde , kuid leidis nad magamas . ta äratas peetuse ja küsis . kas te ei suutnud tundigi minuga koos valvata ? hoidke end ärkvel ja paluge , et ei satuks kiusatusse . Jeesus läks taas eemale ja palvetas . minu isa , kui see karikas ei või minust mööda minna , ilma et ma sellest joon , siis sündigu sinu tahtmine . selles palves kõneles Jeesus kannatuse karikast , mille ta pidi tühjendama meie pattude eest keegi ei suuda ette kujutada selle kibeduse ja õuduse sügavust , mida Jeesus tol hetkel tundis , kuid Jumala poeg kuuletas oma taevase Isa tahtele . ilma tema ohvri surmata oleksid meie patud jäänud lunastamata . piiblist loeme sellest Mattiase evangeeliumi kahekümne kuuendast peatükist ja Luuka evangeeliumi kahekümne teisest peatükist .